Faatalofa atu lenei aoauli i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola i so o se tafa o le lalolagi, vaega eseese o le kelope o mafai ona e maua mai ai lenei polokalame. Ia, auina atu le tatou polokalame ina ua ta le 12 i Samoa nei. Haleluia, faatalofa i fanau a le Atua. Haleluia, le aiga o le ai ma inu e mamao le ala. Ia, pei ona tatou faasoa ai. Tatou folau o lo o tatou folau ai e le faigofie. Ia, a o le faamalosiga o i tatou ina ua tatou aai ma o tatou feinu i le areto ma le uaina o le upu. Haleluia, a le Atua. Praise God. Ia, ma le taitaiga a le Agaga Paia, aua e le mafai ona tatou faia se mea pe a aunoa ma le Agaga Paia. Ia le Alii e faatalofa atu ai i lea tafa ma le itu. Haleluia. O le aiga o le Faatuatua ma le Tino o Keriso. I o tatou, ia e le gata foi lea vaaiga ma vaitau mafutaga o lenei vaega o le aoauli. Si tatou tatalo, Tama, ia, valaau i lau afio, fai fua lava le galuega nei pe afai, haleluia, e fai lo matou malosi, ae matou te tapa atu lia i le tatā, i le mana o le Agaga Paia, o lo matou faiaoga, o lo matou taitai, o ia lava o le faatonutonu folau, o le faailoa ma fesoasoani mai i lo matou vaivai. Ina ua matou maua mai lenei vaega foi o le aoauli e galueaiina ai le matou polokalame o le ai ma inu, matou valaau i le agaga o lau afio faalautele. Haleluia, o a foi ni vaega eseese te finagalo ai, ia fai matou ma auauna. Agaga Paia, tolaulau le mea e te finagalo ai ona o Iesu. Amene. Ia, viia le Alii. Talofa i le agalelei o le Atua ua fai tatou mo faatalofa foi le tatou fale Ualesi Global Kingdom. Viia le Alii, le gata foi lea o le uso auauna, le uso faatonu. Faamanuia atu le Atua, le gata foi lea o le aiga o le Faatuatua. Ia lea ua ou tilotilo atu i ai, Vinia Foa, Alietatia, Agalelei Agalofa, malo le soifua le aiga o le Faatuatua. Ia talofa mai Breta, talofa le agelu tau, viia le Alii, tau ti pauli, pauli, tauati pauli. Praise God, viia le Alii lenei vaega o le aoauli a o maua i le alofa ma lo ma le agalelei o le Atua. E palasi nai uaga i lenei vaega o le aoauli tonu o Samoa nei e le malosi ae na tetele timuga i le po anapo, ia lea ua oo mai foi lenei vaega o le aoauli o le a e mauluulu timu, a ua oa le tau, a o lo o i ai le toafimalie ma le agalelei faasoa o le tapaau o i le lagi. Ia faafetai foi mo faamanuiaga, faafetai foi mo le ofo alofa si o tatou aiga ua agai mai luga upega tafailagi. Ia faamanuia atu le Atua, i ai le agalelei o le Atua mo oe, mo au ma i tatou uma lava. Ia le faaauauina o le tatou polokalame ai ma inu e mamao le ala, 3 minute tea ai le itula e 12. Talofa atu foi i le teine lea mai Laulii i le moli o le ava Amerika Samoa. Ia faatalofa atu po o le tinā tatalo. Ia agalelei i le Atua. Anatogia Tarama Ami Tuanai, talofa, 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 talofa lava. Viia le Alii. Praise God. Ia, faafetai foi i le tapuaiga nai o tatou aiga e taputapuai. O ai foi e faalogologo fou ia latou nei polokalame, o le polokalame o le tali ma fesili, e tatou sailiili ma tatou suesue po o a ni a tatou tala o faitau Tusi Paia. Ia o le a foi se mea tatou galulue faatasi ai, tatou soosoo tauau, le uiga lea o le upu soosoo tauau, se mea mai ia te oe, o se mea mai ia te au. Tavelo aso e pei o le tala i le aso mua, le aso mua a le malama. Haleluia, o le uluai aso a lea na velo i luga o le fale. Haleluia, o le tui o Tauatama Niulaaita, o le, o le aso a le tagata, o le aso muamua na velo i luga, o le aso a le teine igoa ia Lemalama. Na le mafua ai ona tatou maua le aso mua a le malama a. Ia tautala au ia leaga o le matou nuu na velo ai le aso lea ou tilotilo i ai. Faafouina Tanielu, le tamaitiiti po o le tama lea mai tonu o Otara. Talofa, talofa, talofa Otara. Viia le Alii ne i te i foi ua e faapea po o e toe avatu se isi e leai, e le o tatou, e le o ni tagata o ni aganuu ma ni, ia e pei ona o le, ia viia le Alii, le tatou velo aso i lenei taeao ma lenei ituaso e faamanuia ai le Atua, i ai le agalelei o le Atua ma i ai le pai a le Atua. Praise God. Ia, manaia, ia vaai la ia i le manaia tele. Malo fou paa le tinā tatalo mai Wanganui. Hallelujah, hallelujah. Malo le soifua. Ou te iloa po o a mai le tau mai iā outou i Amerika Samoa, Ana Togia, o le a se tau mai o le tala i le tau i totonu o Hallelujah i vaaiga o peau ma galugalu o le ea i totonu o Amerika Samoa, o a mai le moli o le ava, o emoemo pea po ua po ua pe, ia ua le e ala ona ou vaai atu o le malosi o le ona o lea e te susu mai, o lea e te o oe lea e te tautai matalii i totonu o Amerika Samoa, ae po o le a se tala mai o le tatou o le tau iā tatou, po o tusa fesootaiga o tau iā tatou. O matou e fai palasi nai timuga, palasi timuga e le tetele, na o ana pō na tetele ai, manaia ana pō i le moe e le taitai ana. Tansek, Tanielu, talofa, talofa. Ta, ia agalelei atu le Atua i le agai mai. Praise God. Talalelei mailo, viia le Alii, agalelei le Atua i le polokalame e pei ona tatou faasoa ai. Viia le Alii. Hallelujah. Praise God. Ia, ia, lea ua mau mai tatou tala o le tau mai Amerika Samoa, o lo o tetele timuga, haleluia, i Amerika Samoa. E faapena foi i inei, ia, o ni taimi ua tō mai timuga, ia taimi foi nei na pauu pei faalogona na togitogi lava luga o le apa o le fale, haleluia, ia, e le o mafai ai le o a taavale ma le feoai o tagata e agai atu e fai faatau, o lo o i ai le agalelei o le Atua. Roddy Pepper, Pepe, talofa, talofa, talofa lava. Viia le Alii. Faafetai lo maua mai le tau mai Amerika Samoa, lea la e tusa pau a tatou. Faafetai i le moli o le ava. Haleluia. Ia o le tatou fale ualesi le i tonu o Amerika Samoa. E o fesootaiga o tau ma ia o vasaga o tau malolosi o lo o tautai matalii mai ai le teine o le telefoni o le Vainuu. Haleluia, le moli o le ava o Ana Togia. Ia o lo o na vaaia agai i le mauga o Alao. Haleluia, ia ma agai ona tafa eseese o le Rainmaker, le faletalimalo, le mea sa i ai le faletalimalo tautaua i Amerika Samoa. Haleluia, ma le vaaia e agai sasae ma sisifo i le motu i sasae, ia ua faapena foi ona manuia foi ia totonu o, o lo tatou aiga ma le momoli atuina o lo o manuia polokalame. Agnes Seiuli Ge, Gae, Haleluia, o a mai le aiga, malo le soifua. Alofa atu, viia le Atua, a o lo o manuia ia mea uma i totonu o ame o Upolu nei, o lo o taoto lelei ia tulaga o e ui na palasi nai uaga, a o lo o taoto lelei leai se savili. Haleluia, o lona uiga o lea tau o le lea timuga o timuga o faamanuiaga, uaga o faamanuiaga. Tatou fesili muamua, O le tatou fesili muamua, e faafia na oso Naamanu i le vai ona malōlō ai lea? Na faafia ona oso, haleluia, ia Naamanu i le vai o Ioritana ona malōlō lea. Ia, viia le Atua, o lea ua maua o le a iloa mai Tutuila le mauga o Fito o lo o matagofie, loa mai le tumutuma taulia o Fito sa pau ai le vaalele lenei sa maliliu ai le toatele foi pe toasefulu tagata na maliliu ai. Haleluia, ia o lo o tautalia leaga o lea ou te vaai atu nei taia mai le mauga o Vaea, a o lea ou te iloa atu le mauga o Vaea o lo o matagofie mai le mauga o Vaea o lo o iloa le lauusiusi o mea o fai atu ai e le tele se timuga o Palasi. Haleluia, ua ana pua o a lona uiga ou te le iloa atu le mauga o Vaea. A le taatia mai le mauga o Vaea faafesagai ma Mulivai, haleluia, i le taulaga o Apia o lo o matagofie. Haleluia, mea uma. Praise God. Seu pule, seu pule, talofa, talofa, talofa lava. Praise God. Le ua tali mai le tali o le tatou fesili le uluai tali mai Wanganui, haleluia, i Niu Sila. Haleluia, e faafitu mai iā Malo Foupaa. Ia see mai foi ma le tali mai Amerika Samoa i le moli o le ama faafitu ia e oso mai ma le ea. Ia na. Ia tali mai ai ia le tali kopi a le, a le, a le, a le agelu tau, 7 na manu, 8 ana togia. Ea, ea, alii, kai tele alii ua ova aku alii. 8 ana togia, oo loa i le 9, e leai se numera 9, na o le numera 7 e manaia, e mataulia foi o le numera 7 o le numera lea a le Atua, a o le numera 8, ia o le ata lea o le tatou vaai le momoli mai o le faaolataga o le aso na toe tu manumalo ai Iesu, na toe tu i le aso muamua o le uluai aso o le vai Sapati, a o le aso 8 lena, aua o le aso 7 le Sapati, ae tu Iesu i le aso na sosoo ai, o le aso 8. A o le aso 9 la, na o le 9 taia ia tamaloloa le loto faafetaia na. Haleluia. Tolu tatou tali. Haleluia. Faafitu, faavalu, faaiva. Tito 29 talofa i lau susuga le faafeagaiga. Malo le soifua. Ai la o maua i faamanuiaga a le Atua. Viia la le Alii lenei vaega o le aso. Ia, haleluia. Ai mainu. E mamao le ala. Praise God. Ia. Haleluia, haleluia. Toe tasi tatou tali, lua na tatou tali. Auina atu lea o le tatou Ia lea ua faapea mai tali a le teine mai Amerika Samoa, teine faisupo lea e faasefulu, haleluia, i le agelu tau oka oka e sole. A tau loa la le faasefulu, o, le, o lona uiga ua taele tamaloa i le Agaga Paia, leaga o le faatusa lea o le Agaga Paia. Haleluia, viia le Alii. Haleluia, faatalofa atu Uluvai Aiga ma le aiga. Haleluia. Uluvai Aiga, viia le Atua i totonu o Niu Sila, talofa, talofa, talofa lava. Haleluia, i ai le agalelei o le Atua ma le paia o le Atua, faafetai mo le faatalofa. Iva, e iva tutusa ai Pastor Tito ma agalelei. Ia, ua sao le. Ole, ole. Tigaina alii se teine aumai lua pusa mamoe alii ma lua tiga tigaina se teine aumai lua pusa mamoe ae sona fai a se teine o sina vaiana. Haleluia. Ia. Ia le faafetai sina vaiana le auai viia le Atua. Fitu ona tofu na manu i le vai mai ia Anatogia. Viia le Atua. Ua tali la tatou fesili sole ki gaga a mai lua pusa lua pusa mamoe alii se teine alii lua o lamalama se teine. Hallelujah. Ia. E te lua i o mai ma pusa, ma pusa mamoe e tuli ai se teine mo le lua vaiaso. Ua tali le tatou fesili e faafitu. Faafitu ona oso le toeaina, ia ua tatou iloa, e te le oso loa i le vai, e malolo loa. E matafi ese le leaga, e oso i le vai, ave ese le pepelo. Oso i le vai, ave ese le limalau. Oso i le vai, ave ese le aiu. Oso i le vai, ave ese le fia faiteine ma le fia faitaa. Oso i le vai, ave ese le manumanu. Ioe, e tele ai ituaiga meaai. Oso i le vai, ia ua alu ese le ulaula ma le inupia. A! Viia le Atua. Faafitu na oso. O ai igoa o vai ia e mimita ai Naamanu, ae le alu ese ai lona lepela? O vai, o, a, o ai vai ia na fia taele ai Naamanu i le latou nuu? Haleluia, ae le alu ese ai lona lepela, na sau ai fai iā Elisaia. E le o ia i e sili e ona manaia o, o vai o Tamaseko. O ai vai ia na, na mimita ai ae le, ae akili ai nga mai. O ai igoa o vai ia i totonu o Suria na mimita mai ai le toeaina. Ia sao. Ia lea ua sau le vai muamua le vai o Sili. E ua tate'i alii o le te lua numera faatasi mai alii. Aleluia. Ma, ma si, ma si, ma, ma sinavaiana alii i le, i le numera alii o o le oso alii, o le oso a le tamaloa, ue, viia le Alii. Uluvai aiga, vai o Tamaseko, ia o igoa la o vai, o vai o Tamaseko, a o le igoa la o vai, e i ai lava le igoa faapitoa o vai na e lua. Haleluia, tali mai Uluvai aiga, vai o Tamaseko. Sa o vai na e mimita ai tele le tamaloa o na, o Naamanu, ae se upoga e akili mai ai, e akili pe alu ai le Lea, tetele ai le lepela ma tele ai le pepea. Ia tele ai le poua ma tele ai le ai lalafa. Ae le alu ese, e le malolo ai. O ai vai ia e lua? Ia ga oso i le vai, ave ese le kaulamalama. Ah, sa'o lelei. Sole le mea leaga lea o le mea o le kaulamalama ke ua pa le faga sole langa la. Ia, faatalofa atu i le see mai o le Hallelujah. Sister Faaolatane Liu, praise God i lenei taeao, talofa, talofa, talofa lava. Le ua tali mai i le teine lea mai Manukau. Hallelujah, Faaolatane Liu. Apana ma Farapa, oh, sole, ea, ea. O Keti Levi, talofa, talofa, talofa lava. Viia le Atua. Talavou Farani, talofa, malo le soifua, ai la ua maua i faamanuiaga a le Atua. Lua tatou tali mai ia Anatogia le moli o le ava, Apana ma Farapa. Praise God. Lo faatalitali atu le matou aiga o lo o agai i tai o mai ai ma se matou ma so matou wangtong soup. Ia pe maua mai foi se combination soup po o sina o le a le tau o le mea fae tuu ia le fuamoa palu i ai ma le oka egg, ia egg fouillon soup a e le gata ina egg fouillon ae toe oso mai ma le soup a ia ia aveese ai le fiakama ma le fiakege a pe a oso i le vai lena a e tele o tagata lea ua tali mai Anatogia Apana ma Farapa Gemma lua le tupu mataupu e lima fuaiupu e 12 Haleluia Viia le le Alii manaia manaia isi vaega ia tele a vaega e aveese ai pe a oso i le i le vai lea o e le aveeseina ai le mea lea o le fiakama ma le fiakege e fiu e oso i le vai. Ah, ia, ia. Lea ua tapena mai le tatou lo'u mai ma le tatou supo. Combination soap. Hallelujah. O ka ta'i aulelei. Ta'i matagofie le supo. Ia, viia le Atua ua tali le tatou fesili. Tatou fesili na agai atu. Hallelujah, praise God. O le Hallelujah. O le Apana ma Farapa. O Apana ma Farapa. O vai ia o Tamaseko, po o vai ia o Suria, o vai tautaua e sau ai le auro, a tafe mai e auro le lanu, ae si ona e le malolo ai se isi. Pe tele au auro, pe o lou fale e fola auro. Hallelujah. Praise God. Viia le Alii. Mai le auauna a le Atua, ou te le avea lava se mea i lou fale. Viia le Atua. Ia, o le tau faatalitali atu foi, ia, e tusa la taua. Chicken soup le ua agai mai ai Anatogia, a o le faatalitali atu le matou aiga. O manaia le i le supu o le ale. Fuamoa pato. Fuamoa pato. Oi sole. A supu a ia le kamaloa lea i o Otahuhu. Ole. E ma ke o koe a ni ma apapako e. Ni ma, ni se ma pato e ai, ai ma o atu e tango mai supo pato ali. Penelope Su'a, talofa, talofa. Praise God, viia le Alii. Ua tali le tatou fesili o Apana ma Farapa. Haleluia, a o le vai sa tofutofu ai le toeaina o le Ioritana, faafitu na oso oka. Na le pau lava lea. A o le mea o lou, o lou, io, a o lou usita'i i le upu a le Atua, e te malolo ai, e le i malōlō ona o Ioritana, ae na malōlō i le usitai i le upu a le Atua. We need to obey God's word. Chrissy Lamsam, talofa, talofa, talofa. Fuamoa vea supu, ia le la aumai supu ia, la aumai. Ai ni, ai ni fuamoa tatama ua oso mai foi le la alii maana fuapato a le ua sau ia, ia le teine lea o le moli o le ava. Ai ni ana, ai o le la supu le fai ma lou aunty Nuuuli. Hallelujah. Ia, ia, ia. Praise God. Hallelujah. Le isi a tatou fesili agai atu e agai atu ai i, i le tatou tala lea ia Naamanu e manaia foi tatou malamalama ai ia masaga. Praise God. Hallelujah. O ai na avea le igoa o Elisaia? O ai na avea le igoa o Elisaia ia Naamanu? Hallelujah. O ai na taua Elisaia le fomai iā Naamanu? O ai na taua iā Naamanu e i ai le fomai e igoa iā Elisaia? He is a prophet. There is a fomai, a doctor named, hallelujah, Elisha. Hallelujah. In Israel. O ai na ia avea le feau. Praise God. Lance Lamsemtai talofa, talofa, talofa lava. O ai na avea lea feau. Hallelujah. Ma ta'u i ai, o ai na taua le igoa o Elisaia iā, na, iā Haamanu, iā Naamanu, Naamanu. Praise God. O ai na avea i ai, na taua i ai le igoa o Elisaia. Manaia le faitala a sia tagata alii. Manaia foi le molimoliga e sia tagata o le upu a le Atua. Hallelujah. O le teneititi anatogia. O le teneititi aulelei mai Laulii Amerika Samoa sa i le fale o Naamanu. Ia, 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 tinititi Amerika Samoa, teine o le, sa nofonofo i le moli o le ava le tinititi lea. Haleluia, le faapea mai o le teneititi, ia na ia molimolia le tala ia Naamanu. Ia lea ua faapea mai Jema, pei ia o le tamaitai sa fai ma auauna teine. Haleluia. O le teine vaigalu. Oi, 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 oi. Ua Ia, o le tali lea a le tama mai tama le pa. Tama le pa, tama le pa. Haleluia. O le teine o le vai galu. Oi, oi, oi. O le auauna mai ia Lam Sam. Greasy Lam Sam. Faatalofa atu i le faletua. Susana Fetalaiga. I ia le O le teneititi Isaraelu mai ia Anatogia. Talofa faletua. Talofa mai Brisbane, a Debbie Sam Tuelemotu, talofa, talofa. O le teneititi mai Isaraelu sa i ai mai iā Malo Foupaa. Chrissy Lam Sam, auauna teine. Praise God. Ia, faafetai. Ua maua mai lenei taeao fou ia te oe le faletua. A lea ua matou i le aoauli. Lea ua matou i le aoauli, ae ou te iloa ua tea le iva ia te oe lenei vaega o le aso. Ia, faamanuia ua e maleifua mai ma ala i faguga lelei. Ou te iloa na sa fai sau kuka manaia lava sa i, i luga o le moega. O le tinititi Isaraelu sa fai ma auauna i le i le fale o Naamanu, manaia nai tali soli. Manaia nai ia teiniti a. Manaia nai nei whanau teini, a o a o le tama e tusa ma ona ala, a matua e le tea ese ai. Faatalofa lenei aoauli le auauna J. Jimmy Brown Miliamu. Aleluia. Malo le soifua faafetai mo le faatalofa. Ia lea ua faapea mai Susana ua 9:23 a mo i totonu o Brisbane. Tusa lelei a tatou taimi. Haleluia! Viia le Alii o lo o i ai le agalelei ma le pai o le Atua i lenei vaega o le aoauli ma lenei vaega o le taeao ia te oe le faletua. Ia se i alu ia ina fulufulu ou, ou, ou fofoga. Ua taimi lea ua tau sau foi le malulu a. Lele ua see mai ia vaavaai lele ua vela mai le chicken soup a le teine mai a le chicken soup. Haleluia. Viia le Alii. Ia faatalofa atu foi Brother J. Jimmy Brown. Haleluia. Te o le uso faafetai mo le faatalofa i le aiga o le faatuatua ma le tino o Keriso. Maotupua fui faaoloolo, talofa, talofa, talofa lava. Viia le Alii. Ia ua maua le tatou tali. Tusa lelei tatou tali uma. O le teneititi na ave faatagata o tau, ua tau, ua tau le Malo o Isaraelu ma Suria, paga lea ia ua ave faatagata o taua ai ia le nai tagata Isaraelu, ia lele ua avatu ai foi. Talofa atu Belesasa Aifua Mataia, viia le Alii. Talofa, talofa. Ua ave ai la ma si tinititi lea. Talofa e. Haleluia. O tagata na ave faatagata o taua lona uiga ua ave o se, o se vete o le taua po o ni aia ia e tufa solo e o i aiga e o e fai feau. Ah. Ia o isi tagata e avatu fai taitoalua o isi tagata i teine matutua a o se tinititi lea Toni Soalo. Talofa, talofa. Haleluia. Ia, talofa i se teine, faatoa foi mai lana faatauga. Ia, talofa i se faletua. Ia, malo le soifua. Ia, o lena la. Ia ua avatu le tinititi lea ae ese le manaia o le faitala lelei. Ese le manaia o le monomonoga o le feau a le Atua ma le upu a le Atua ta'u mea silisili ma le taua o i totonu o lau aai ma lau nuu. Tekia Jen, Jenti. Haleluia. Viia le Alii. Ia le fai atu, e, o le a faapea, le a ua nofo mai tua o le pa ia le, ia le toeaina. Fai mai le tala a le fafine e ma'i, e taitaiau ae ma'i. E, e taai tolu, taai fa, e i ai ma le mau taai ma kolosi eseese o faailoga o le ofu ae ma'i. Tele a tagata faapena, maualuluga tulaga, maualuluga mea o nofo, a la i ai le mea la e ke ma'i ai, e te le o ma'i. Faamalologa a le Alii, oso i, oso i fea? Usitai le upu a le Atua. Jump in Jordan River seven times. Usitai na malolo ai. O le usitai na malolo ai Naamanu. Haleluia. Aua ana le usitai e le oso i le vai. O la e apalai mai ia le anoanoai o vai i totonu o Tamaseko. Ae a? Faafetai tai pei o le tala foi ia lenei ia i si toeaina o Peteru. Ia ua ua le lava Peteru i lea taeao. Ae a? O lona usitai faalogo na oso ai. A faatalofa atu le uso lea Kerry Kentucky. Lasalo, talofa, talofa. Ia, a le o sao atu lou suafa, ia fa ia aua e te popole, ia e fai sina e tau piʻo i lau faiva o le o le ia, viia le Atua. Praise God, tatou faalogologo i le tala ia Naamanu, o le tagata na oo ai le manuia o le Atua. Aisea o le manuia lea ona o le tagata lea na avea le feau lea. Feau lea o le malolo o le tagata o Naamanu, ia lea ua ave ai le feau lea ia Suria atoa ma Tamaseko i le matautia o le, o le tagata la e nofo mai i le to, matautia o le tagata. Haleluia, le perofeta, le auauna a le Atua, le tagata o le Atua o lo o nofo mai, haleluia, i totonu o Isaraelu e malolo ai le ma'i. Viia le Alii. Fia ni ma'i tele o ia te oe, leaga e tele lava taimi tatou te tatou te faapea o tatou maualuga o tatou taai, o tatou faifeau, a la i ai le ita, e te ma'i ita, e te ma'i ae pei na sina tama'i tala a se tagata e te le lava ana e onosaia. Ae la faafefea la ona fai le tatou talaiga. Haleluia. ese lou fiafia e fai se tala ae fai atu loa se tala a se tagata ia te oe ua se mua ai oe. Haleluia. Oka lou oso sasae i luga. Mea na e tasi foi lena ita, tasi foi lena ita e tatau ona faamalolo. A, viia le Alii. Ia, tatou see atu agai. Haleluia. Tatou see atu i se isi vaaiga a tatou te tilotilo ai i le tagata igoa ia Haamanu. Haamanu, se i toe valaau atu lava le, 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 a foi, le, le fesili lea e toe faamanatu atu. O ai foi le igoa o le toalua o se tamaloa o Haamanu? O ai foi le igoa lea e le i leva tele po o ua lua nei aso talu ona alu ese atu po o ananafi ea. Matuu lavatai, talofa, talofa, talofa lava. Haleluia, agalelei le Atua, ia maua foi le, i le faasoa. Ai ma inu e mamao le ala. Ma'i le aiʻu. Ale, mai ai, mai ai se tagata e toatele a o nei la faapea la ua o pei o le aualii anga o e aumai la, ia, la foi, la pusa mamoe o i se teine o o aumai la oso pusa mamoe a ia a vaai atu foi le isi ia ua leai ni mea lololo i lana pusa mamoe na o flaps flaps. Te le iloa la po o le tagata o le aualii le ma'i ai. U lea ua sau tatou tali. O ai le igoa o le faletua o Haamanu? Lea ua sau tali muamua o Seresa. Tali mai Uluvae Aiga, Selesa. Tolu tali ia Ana Togia o le moli o le ama. Sa Selesa. Hallelujah. Praise God. Chris Lam Sam, fa ia ia tatou tali Selesa. Oh, viia le Alii. O ai le igoa o le faletua o le tamaloa o Hamanu? Aleluia, aleluia. Ia, lea ua tali mai, ia, ia, ua tali mai le ma'i le loto. Leva na alu le faletua e faatau pei la o au. Kai leva na alu hana, ua leva ka fia ai ka ua pasi mai le, le, le wonton soup. Hallelujah, ale ngei ia. Ioe. Aleluia. Ia, pei o lea ua tatou i ai, e aua le ma'i le loto, aua le tigā le loto. Malo faupa'a le teine mai Wanganui ma le tali ia Selesa. Aleluia. Lea ua tali mai ia le tama lea mai Saleaula, ia po o tama o le vai galu, Selesa mai Manono. O ia, ua ia, ua ia, ua ka'u foi le mea le leaga e ta'u fua e le isi o le nu'u o le isi. Ta'u fua le nu'u e le i oo i Manono, a lea ua nofo ma, ia, praise God, hallelujah. Seresa, ia, a ta'u loa la Seresa o, ia, o le fafine lea, leaga lana amio, o le, ia, oi le, e lelei le amio a le loomatua lea. Aga o le loomatua lea na fai ia, loomatua lea na fai ia Hamanu. A fai se sa Iuta Moretekai, ia ua kā'ai ou fala. Ua pē lou maka. A fai se sa Iuta Moretekai, ia, e te lē sao ai, a ua leva na ita i tā le tamaloa. Haleluia. A lea foi ua ta'u mai Selesa mai Manono. Ana togia, ia, lea, lea, lea ua oso mai le Selesa mai Saleaula. Ia, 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 oi soli. O ka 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 mea ke foi la te le iloaina ni tagata. Moe alia. Moe alia amaama talofa talofa lou aiga. A lea ua toeitiiti foi oso mai Susana faapea o o Selesa mai Lano. Oi sole, faalogo iho mai o ia sa faamasino i Manono. Haleluia, ia, malo, malo lau susuga le faamasino. Haleluia, ua tali le tatou fesili, o le tinititi lea o Selesa, ioe po o Seresa, ia so se tali lava o nā tali Selesa, Seresa, ia, a lea ua oso mai ma le faalauteleina o le teine, ma, o le teine mai Manono, ia po o le teine mai Saleaula. Ia ou te iloa le Seresa lea lea sa, sa mule lava, ia ae totoe lava na o Seresa, a. Viia le Alii, e te mataulia foi se resa i Manono lea na talia le taunuu atu o le lotu o le lotu Metotisi lea ia Futi Maau Apaau i toeaiina ia Futi Maau Apaau. Viia le ia o le lei atausa. Viia le Alii. Ia e sao fai ma vaavaai ane le api a uma loa tusi mai foi tagata faasala. Ia na Ua lea ou te agai atu i Niu Sila i se taimi po o le ia agai atu i Niu Sila ona o le faamoemoe i Niu Sila. Hallelujah, praise God. Ia e manaia le atu loa faasala loa ma avae le au faasala na se i se i maua ai ni, ni tatou o tatou ai se tatou supo i le i le wonton soup. Hallelujah, se i tatou o e vaai se fale supo se i se i fai ai le sala o le tagata lea. Ai mai inu e mamao le ala, praise God, ae tusi ane tatou te au vaega, se le faalavelave o tagata nei soli. Ua galo atu ai ma fesili sa tuu e fai. Praise God. Hallelujah. Ua oo le taimi e nofo mai ai ia Areta. Hallelujah, le toalu, le, le tupu Aretaseta. Ua aumai le api o le nofoaiga a Tupu, ua le maua sana moe i le, i le afiafi lea. Haleluia. O, praise God, io o le a taumafai atu so'u visa i Australia, a, e maua loa e vaai mai o gofo ai i Australia i taimi uma. O le tau, tau fai, fai atu lava lo'u visa. Viia le Alii. Ia, ae mataulia ala na ou fealuai, fealuai mo, mo faalavelave. Ia, viia le Atua, ae pei o mea uma tatou te faia pe a finagalo i ai le Atua a. Ua nofo le tamaloa o le taseta fai mai, ua matua le fiafia, o, ua le maua sana moe. Fai mai, se i aumai lava le api o le, mai lava le api o nofoaiga a Tupu. Oi o le, te au tilotilo ai i le api o nofoaiga a Tupu o le Malo. O le a se mea na maua ai? O le a se mea na, na fesili ai Aretaseta i le failautusi po o ia sa tusitusia? Haleluia! Pa sa faitauina le tusi o Gafa o Tupu ina ua maua o le a se fesili a Aretaseta i se mea fou na tau atu? Tau atu se mea fou. Le a se mea fou na vaai i ai? Haleluia. Praise God. Haleluia. Le a se mea fou na vaai i ai le failautusi ma tau atu i le tupu? Oh, mai le tupu. O le a se? Faitau atu o la e i ai le mea ua faateia ai le tupu. O le a se taui o le tagata lea? Ua fai se taui mo le tagata lea? O ai le tagata lea na fesili ai le tupu? Ua taui le tagata lea, ua fai se mea lelei mo ia. Oka! A o le tagata na ia taua ma ia faailoa, tagata na taumafai e fasioti. Taumafai e fasioti Ierusalema ma Iuta. Haleluia. A fesili loa lea, o le a se mea ua fai i le tagata lea? Mataulia la na sefe mai ai le tupu Aretaseta ua le fasiotia. A ua tusi le igoa i totonu o le ua tusi le igoa i totonu o le tusi. Fesili loa Aretaseta, O le a se mea ua fai i le tagata? O ai le tagata lea? Lea ua tali mai Tema o Neemia. Ah, sorry. Ia le Alii. O le uiga o le tala, o ai le tagata lea na fesili atu? Ua fai se mea lelei i le tagata lea. Lau mai, a faasao e le tagata lea le tupu. Taupulepule tagata e fai se mea leaga i le tupu. A lea ua, le toalua o, i le toalua o Eseta, a, o le Taseta foi. Asuelu, o Asuelu po o Aretaseta. Haleluia. Taumafai tagata e fasioti Asuelu po o Aretaseta. Haleluia. Oo i le po, oo le po le maua se moe a le tupu, oo le vaveao valaau auauna. Tala mai le tusi lea, faitau mai po o le a. Ae faitau mai, o le mea mulimuli lava la i ai, o le faasaoina e tagata, e le tagata lea o le ola o le tupu. O le a la se mea ua fai i le tagata lea? Mai e leai se mea. Haleluia. O ai le tagata na faasaoa Aretaseta mai lima leaga? Haleluia. Na alai na fesili Aretaseta i le taeao lea, o le a la se mea ua faia i lenei tagata? Ua taui ai lenei tagata mai leai, e le fai. Lea ua tali mai Tema Moretekai, tali mai ia Uluvae o le eunuka. Viia le Alii. O ai le tagata lea na ia sefea Asueru po Aretaseta mai le oti i lima o ana auauna na taumafai e fasi oti ia te ia? Malo foupaa o le laveaina e Moretekai o le tupu. Lua tali tusa. Haleluia, po o malamalama mai le tatou fesili o lena Asueru po o Aretaseta le lua, o le toalua lena o Eseta, o ia lea na faasaoina, haleluia, e le tagata ina ua na taua e i ai tagata ia e lamalama ia. Praise God. O lea e taumafai e fasioti le tupu. Mai ia malo foupaa o le laveaina e Moretekai o le tupu. Susana, haleluia. Teine mai Brisbane, Moretekai le tam, le tama Eseta. A, oi le tama o Eseta. Deia au. Faatalofa atu le aiga mai Nasareta. Malo foi mo le polokalame lenei taeao. Malo le folafola. Ia lea ua tali mai Deia au Moretekai. Ah, sorry po o se atu o Aretaseta o le isi ona igoa o Asueru, faamolemole. Haleluia, a o Moretekai o le tamā lena o Eseta. Faamolemole lava, viia le Alii. Boris, ne i te i ua sese atu lou talanoa atu i le i upu, ia ma tala, a o le tala na Asueru po o Aretaseta. O le igoa Asueru o Aretaseta, o le isi igoa na o le tupu. A lea ua tali mai Anatogia Moretekai, Uluvae aiga, o le uncle o Eseta o Moretekai, faafetai, ia o le uncle ia, lea, lea sa fai ma tamā o Eseta, a sa na tausia Stinititi talofa e, ua oti ona matua, ia a o le, a o lona uncle, lea na ia tausia ia Eseta, lena la igoa ia Moretekai, o le uncle o Eseta o Moretekai. Haleluia. Ia, faafetai, faafetai, viia le Alii. Ia ua tali le tatou fesili. Mataulia o Moretekai na tofi e, e tu i le faitotoa. Siakia atoa faitotoa, e i ai ki o faitotoa eseese. Sala Lasalo, talofa, talofa. Ae ua tei i le, i le e toalua tagata ia talanoa faatafa loa Moretekai faalogologo ave i ona taliga ae faalogo o le fasiotina o le tupu lea ua tau ta, tapena e le aualii ia. Alu loa Moretekai lipoti ia Esetaseta ua taumafai tagata ia e fasioti le tupu. Tuasivi Toleafoa talofa ma le tali Moretekai. Anatogia Moretekai le uncle o le agelu tau. Ia. Ea, ea, li. Ia, lea ua tau mai o Piketano ma Terese, lea ua aumai e le, e le agelu tau. Nai mataupu e ono o le tusi a, a Eseta. Haleluia, e te maua i ai ia, ia, na, le aualii e toalua a. Manaia lea ua tali tatou fesili o Moretekai. Ae ese le mataala le fefe e ta'u le mea moni a tele tatou e tiga na vaai le mea sese la e fai e lau fanau, tiga na e vaai le mea sese la e fai e lou toalua, tiga na e vaai le mea sese la e fai e le faifeau, tiga le mea sese la e fai e le tiakono, tiga le mea sese la e fai e le faiaoga, tiga le mea sese la e te vaai tonu o le galuega, tonu o le ekalesia ae malolo lava le gutu. A, e moomia, moomia. Haleluia, haleluia. Moomia le ave o le feau, o le upu o le ola na ia te oe e ola ai le isi tagata, aoaina ai le isi tagata, ae momoli ai le loto faamaualalo o le isi tagata, ae faafetai ai foi le isi tagata e moomia e fai le lea ua tau mai Moretekai. Haleluia. Moretekai. Na na uma atu lava le tala lena. Na na uma atu lava le tala lena a le tamaloa ae oso ma le tagata o Moretekai, na ia sefea le tupu. Ae tuitui mai ma le faitoa e molu atu Haamanu. O te o Haamanu o le lima tamatau lea po o le Haleluia, o le tulafale lea a le, a, a le taaseta. Ia na manu ia se mea, na manu i fai atu le tala lea. O ai se faia i ai le mea ua manao le tupu e fai. Na manu saunoa mai. O le a se mea e fai i tagata ua faasilisiliina i le mafaufau o le tupu. Haleluia, oso loa ma Naamanu. Faatietie le ave i ai. Haleluia, faapale. Tietie i le isi faalata a le tupu. Oi, tietie le faalata a le tupu. Oka. Aia, se le matautia a. Ese le matautia. Lau iloa e Naamanu e leai, e Haamanu e leai lava se tasi e sili o ai tagata uma e selau o mo kovana eseese, e leai se tasi kovana e sili le manatu o le tupu na o ia, e le o gake loiloiga le mea lea a, ese le Atua le matautia. Ese le faalafiga maiga o le, le aumaiga o le feau. Hallelujah. Praise God. Te iloa faamanuiaga na le Atua la e faatali ia te oe. I lou mataala. Preach the gospel in a right ways. I le sao lelei le auala e te tautala ai, tautala faamalosi. Aua le aloalo, aua le avaai atu e te lua aiga ma le faifeau, te lua aiga ma le tiakono, te lua aiga ma le aoao, na sese lea. Tautala manino o lo o moomia le upu a le Atua mo le aiga o le faatuatua. Ai mainu, e mamao le ala. Praise God. Talofa ia Naamanu. Ia ua fai atu loa, ia alu loa la e fai ia Moretekai. Ua ta'u ia Naamanu. Fai atu mea uma na e fai mai ia nei. Alu e ave mea uma na ma faatietie na ia Moretekai. Hallelujah. Ma fai ia Moretekai mea uma na e fai mai. Oka, oka e. Ia le alii. O le laau na fafau, toe tautau ai. A. Na o Naamanu a, na o Haamanu ana ia mafaufau i le laau. Haleluia. Ia lea, lea, leaga le fiasili. Ia, ia, ioe. Tuutuu mai le a le vai le isi mai fai po o le a le maualuga o le nofoaga na nofo mai ai, o le a le tulaga mamalu e ifo i ai tagata o le nuu. Ae a? La e tele lava le ma'i la e ma'i ai, e ma'i le ma'i leaga o le fiasili, fia pule, faalialia vale, fao le viiga o le Atua. Ua mana'o e ave mea uma a le tupu ia te ia. Oka, oka, e se faafia poto ma le faafia akamai. Le a se mea ua e maua? Le a se mea ua tatou ua maua? Tatou omai ma le faamaualalalo ia sili nisi uma ia te outou, ia te a'u ma i tatou uma. Tala na a Paulo ia Filipi, Filipi, ia sili nisi uma ia te outou. Tasi lo outou manatu ia sili faasilisili isi tagata, faamaualalo oe. Po o le a o oe o le tagata, ia e faasilia le tagata. Masani na omai lau fanau ma fai matou meaai te i ua amata mai lau fanau laiti la ua akuga. A sau la se tagata e aumai le meaai. A o la i ai se tagata i le matou fale. E omai lava lau fanau aumai muamua lau meaai. Atu nofo i lalo. A tou vaai loa i uncle o le tou tinā, o tou uncles, o ai tagata uma ua omai i tatou fale, ia outou iloa o le Malo lena a tatou le i le tatou fale. Pe fai mai o le faifeau e muamua i le ekalesia, e faapena ona aumai muamua i ai le ekalesia meaai ma mea faapea. O le ekalesia na, a o i inei i le tatou fale, o ai le tagata i inei pe sau se, se isi tagata o le ekalesia e muamua o tatou fale lea e tali ai, faamuamua ave le meaai. Ia aoao lelei oe, lau lea aoaoga i lau fanau. Fai atu, Ave le meaai. Manaia le faaupuga lea e faamatala mai e e Uluvae, o le faafiasili. Ah, praise God. E iloa lava oe pe te, o fea le mea e te nofo ai, e iloa lelei atu lava le faifeau, e iloa lelei atu lava le matai, e iloa lelei atu lava oe le CEO, e iloa, e le tau. Hallelujah. Ae ave lau faamuamua. Aleluia. Ia iloa mai la i ai le ola la i ai le faamanuiaga i totonu ia te oe. Ia alu foi lea tagata faataitai i lona fale po o lona aiga, ina ia viia le Atua. E leaga le fiasili, faafetai. Ia viia le Atua i lenei tae, i lenei vaega o le aoauli. Praise God. Hallelujah. E, o ai le isi igoa o Eseta? O le igoa lea o Eseta o le igoa faa-Papelonia. Esther. O le igoa faa-Papelonia, Soula Tamalemai. Hallelujah. O ai, praise God, o ai le isi igoa o le teine o Eseta? O ai le igoa o Eseta? Lea ua tali mai Jema, lea ua agai mai le tatou tali mai Manukau, mai Niu Sila, o Hatesa. Sau ai ma le tali mai Brisbane. Hallelujah, le kangaroo. Hatesa. Hallelujah. Sau ai le isi teine lea mai teine lea pei uma o le o te le teine lea mai le itu i saute no the west side of Auckland mai inai Te Atatū ia po Glendene o Tuasivi, Toleafoa, Hatesa, Malo Foupaa le teine mai Wanganui, Hatesa, Jema, Eseta Mataupu e lua o lona fuaiupu e 7. Anatogia, Hatesa o le Masiofo. Praise God. Ia viia le Alii. Ia faatalofa atu foi le uso auauna e pei ona ou atu le faatalofa atu i le loa le misi atu langa le oto e le o iloa atu i luga i ia Pastor Danny Noka. Ia talofa talofa auauna a le Atua ia manuia le anatogia Atesa tali le tatou fetili o Hatesa o Hatesa. Praise God. O fea le konitineta e i ai Peresia? Leaga o le tupu lea o le tupu o Peresia. O le tupu lea tatou te talanoa Asuelu po o Aletaaseta. Haleluia. O le o le tupu o Peresia. O fea le, fea le konitineta o le lalolagi e i ai Peresia? Ai mainu e mamao le ala. Ia, faatalofa atu Danny Noka. Haleluia. Talofa atu Manurewa. Viia le Alii i lenei vaega o le o le aoauli agalelei atu le Atua. Haleluia i fuafuaga polokalame faafetai foi i le agai mai. Viia le Atua i le tatou polokalame. Lea ua tali mai Uluvae o fea e te maua i ai Peresia. Lea ua taua nei nei ona po e le o toe taua o Peresia a ua i ai lona igoa ulavale lea o Iran. Tatou vaai i le Malo sa a sa ta sa i ai tupu e ava ma migao i le Atua, ae a le mea lea ua i ai nei? Ia e faafetai i le Atua lea ua tatou toe vaai atu ua toe vavala mai, haleluia, le auaunaga, haleluia, praise God. O fea le konitineta? Lea ua tali mai Uluvae Aiga o Asia. Tali mai Malo Foupaa o Asia. Praise God. Lea ua tuu i ai Europa. Praise God. Ia o lea ua, ua tali mai le teine mai Manukau Europa. Haleluia. Tali mai Anatogia, Asia. Ai mainu e mamao le ala. Ia lea ua toe faaui i tua Europa ae palota mo le faipule ia Asia. Asia. Praise. Toe tasi tatou tali agai mai. O fea, o fea le konitineta o le lalolagi e i ai Iran? Ia lea ua tatou aua o Persia le, le, le Indonesia. Ia malo, malo Indonesia. O Indonesia o le o le o le atunuu. Hallelujah, o le malo. Hallelujah, a country. Hallelujah, ia o Asia laukafa o lano, auta, i autafa o lano. Hallelujah. Ia lea ua tali mai autafa o lano o Asia, faafetai faletua. Ia ua tali le tatou fesili e mai Asia, e mai Asia. O Asia e lavea ai nuu nā, o Asia e i ai Iran, Iraq, Mesopotamia, Asuria, Suria, haleluia, e i uma atu, o atunuu uma sa i ai le talalelei a le Atua. O le atunuu lea o Iran, o lona igoa o Peresia, sa sili, haleluia, o le nuu o i na i ai le tupu na ia toe faafoi mai na fai ai le Atua, toe fau le malumalu fai ia Serupapelu, fau le malumalu toe faafoi le nuu o Iutaia, toe faafoi i le mea na aumai ai e Papelonia. Na aveese e Papelonia i le finagalo o le Atua, o le finagalo foi o le Atua, toe faafoi ai, aua o lana afioga lena ia Ieremia, e 70 aso, 70 tausaga, tou te nonofo ai i Papelonia. Lea ua oo ina uma le 70 tausaga ae tulai mai loa le Malo o Peresia, o le Malo lena na tofia e le Atua e toe faafoia Isaraelu. Ia, lea ua tau ua misa mai ia Isaraelu, a, le malamalama, a. Ia, o le le faitau Tusi Paia. Haleluia, o le fouvale i le Atua, o le fia sili. Maua le tatou tali. Ma le fesili mulimuli. O le Malo Peresia po o le Malo Iran e i totonu o le konitineta o Asia. Ma le tatou fesili mulimuli, o ai le igoa o si teine lea sa nonofo muamua ma Asueru po o Aritaseta? O ai le igoa o si tinititi po o le tamaitai sa nonofo po o le masiofo muamua a Aritaseta? Ai mainu le tatou fesili mulimuli, haleluia, le tatou polokalame, ai mainu fai faamanuiaga ia te oe lenei aoauli, viia le Alii, praise God, haleluia. Glory, glory, glory. Ou te vivii ia te oe. Oh, se faatalofa atu i tama le laumua. Hallelujah. Ua atu a pesi mai le laumua. Hallelujah. Lenei ituaso, praise God. Hallelujah. Viia le Alii ona o nisi o polokalame. Auā, ia ua o oe na e te pule, ulale, na faito ulale. O oe lea e te faasoloa mai le visa matou te o atu ai. Ata le oo la i Wellington, ia ua e ta te le o vaai ia Niu Sila. O Aukilani latou ia, e pei a la ta te alu i tapu eleele. Viia le Atua, faatalofa atu ia te oe le uso auauna, viia, viia le Atua, malo galue mo le tatou polokalame. Haleluia. Ia, viia le Alii, faafetai galue, faafetai auauna. Lea ua tali mai ia Jema, haleluia, a Tuau, praise God, Faaolatane Liu, ma le tali Vasati, aunty o Susana Fetalaiga, oi, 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 o lo vaeaiga, praise God, ma le tali Vasati. Susana Fetalaiga, Vasati le ex a le agelu tau. Ia, ea sole. Fea kwa le ke gofo i e ke gofo i Australia ai lua mea le agelu tau ali. Ole. A ole ngei sole. Na nei fesili ia e Sarah. O le a lau ex le fai, o le a le, o le, o le a le ex le. A la la fai le agelu tau ae. Se o le ex fui ong le fai. Ai mainu. Ana tongia. Vasati. Malo foupaa le tintiti. Haleluia. Haleluia le tinā tatalo o Vasati. Praise God. Haleluia. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah, praise God. Praise God, hallelujah. Ah, Jema, ah, va, hallelujah. Ale vaai se Tusi Paia Palangi, te vaai le, le vaai le, vaai le tau e, e, e spela i ai le igoa na Tumema ma le Urima. Ia pau le taimi lea ou te vaai ai i le taimi faalele le i pe uma le, le, o le muamua le Samuelu lea e, le muamua le Samuelu lea e alu ai le, e ave e Tavita le Urima ma le, ma le Tumema ma le, ma le mea faalele le, le mea faalele le i luma o le fatafata o le to efota. Ah. Ia na e na pe uma muamua Samuelu mataupu e 21, 22, agai atu i le 23 vaai pe o te fea o tusina nei. Na e na sola i ai ma, ma le tama o Aviata. Ah. Ia mea na. Haleluia. Ia viia le Atua. Ou te alofa tele atu mo oe. Viia le Alii. Faafetai fesili mai. Viia le Alii. Praise God. Na, na. Toa faasala le Alii lena. Viia le Alii. Praise God. Ia. Faafetai, faafetai, faafetai mo le auai le tatou polokalame. Fale Potusi a Tuisuga, talofa, talofa. Ia viia le Alii. Agalelei le Atua. Tali le tatou fesili, praise God. Hallelujah, ma le toe tali na o le tatou fesili, ma o le tatou toe fesili foi lena o lenei auli. Agalelei le Atua, i ai le paia le Atua i le aiga o le Faatuatua. Praise God. Ia, uli ma sao lenei aso i polokalame, ia i ai le faamanuiaga a le Atua i lenei ituaso. Ua maua le tatou fesili, ia o le teine o Vasati. Ah, o se teine o Vasati, o ia lea, ia sa fai ma, ia pe leaga lana faataitaiga, pe o le agaga lena o tagata na alu ese ai Vasati, ua alu atu le feau e sau, ia pe sese lava le auala ae tatau ona talia e Vasati. Haleluia. Ia, o le taimi sa inu ai le toeaina o manao mai alu atu Vasati, ah, ia ae manaia foi e sao se vaega tele foi e sao foi Vasati, ae pei o le feau na aumai, aua ne i ne i toloa e le tinā le mea ua fai atu ai le tamā. Ah, pei faapena. Ia, a o lou vaai pei e tele le, le taua tele o le mea lena, ae leaga o le feau a le Atua se i aveese Vasati ae se i tofu i totonu ia, ia Eseta, leaga ua oo mai le taimi e tapena ai le Haleluia manuia o le Atua e agai mai tonu o lona aiga. Praise God ina ia faamanuia Iutaia e toe taliu ai Iutaia i le aai. Haleluia na o latou tuua ona o le tafeaga. Viia le Atua. E mai le Atua nei mea uma a e lelei, e, e lelei, e sao, e lelei, auā o le manatu lea o le tinā, ia o le tiga na vaai atu e fai mea leaga ae alu a se a, ia ta i le manatu pe a tele le feau a le Atua. Haleluia. Ia ia ou fai atu faapea, ua, ua, ia a o le tala lena, o le manaoga na, e le, o le kalaga a tagata ina ua ta vaai i ata o lo o pue mai e faapea tagata, e le tau faapea se fafine e fai ma faataitaiga leaga o, o, ia ma tau se tautala o le isi mea faapena. Ia, ia la e i la, i lau oe tilotilo e teine lelei ia, ia, ia Vasati, vaai atu Vasati e faaletonu le mea, e le fia vaai i Vasati. Ae avea ma auala na faatulai ai e le Atua Eseta e nofo le nofoalii, haleluia, o Peresia, ina ia taitaiina le nuu o le Atua i le taimi ua oo mai ua atoa tausaga, ua tatau ona foi, ua tatau ona foi le nuu. Viia le Atua. Faamanuia le Atua i lou aiga ina ua 3 minute tea ai le itula e tasi. Agalelei le Atua i polokalame uma o lenei afiafi. Uli ma sao le faamoemoe o lenei aso, auā le fegasoloai i luga o le ala. Viia, viia le Atua ona o Iesu. Haleluia. Amene ma amene ma amene.